Mawe mego munywala, wora, man wodi, pig wang mido i wang twon co, pal cwiny mego mito amaka pi arem ki cwercwiny, anywar, arony ki alany ma timme i kom nyodone calo pe onywalo nywal. Twon co ling alinga calo ngom kwaro ka ma tol pere kiyiko iye dong tin peke. Acholi man bila oro pi latinwa kun wangwa ryeko dok lok ada otel yo ngol matir opok kinwa. Acholi a malo lutino kodiwa lok man omyero kityek woko. An nyinga Jomeo Richard Pamao lwod matin kwanne ni wot ki wii wot ki wii wot ki wii latinwa wot ki wii latinwa wot ki wii latinwa wot ki wii olut kot pe kong dong orikke arika danyo pe obal kero cwer pa kot oyeyeng kong pe kicung i yone pe kerone pe kibwo ki buru acudi wang co onen woko wan ki kany nen gin ki kunnu lweny pwod tye lutuwa kite aye dong mito lapii diro ki ngec lutino ajula onya i kin piny kun kiyubbe pi bar madiki wot ki wii latinwa kodi nyodo rwomwa lwiny alwinya meggi tuny atunya labal tok keken ma orye i wi obur ngom wa tin ki botgi pii mangic ma a ki i agulugi ki i komi acel pa mar co kom ki cwiny me co woko tin i kinwa aculi lalworo odok cen i minne wot ki wii latinwa akemo pe otel yo cwer cwiny pe orweny ryeko kwowa gin-ni mito cwiny matut pe macok mito en ma ciro dok kanyo atika kiti pe mito nyutte ka itye i kingi naka wene lok man omyero kityek woko alot otyeko kwon dok otyeko twon kwon wabed ki gen kun wangeyo ni lweny pwod tye madit atika i anyim kwowa mwaka ma ocito pe onyong komwa dwon malongo omyero onywal wadi ma goyo lukel en eno ma kwang kub kodi nyodo loka en ma lwiny tuc kwija tim ki mung kwowa wek owinye diki ba ladwar ai cok kodi ma tojo ngec odong botgi i wor pe waninu bok bok ento kiywe i dyeceng aye maber ki tic mat obed nok wek remo malyet okony makke ki kodi pa joni diki. Acholi, lweny pwod tye, ento kite aye olokke woko. Ci, winy dwona, kodiwa, latin pa maa, wot ki wii wek banya oculle ki banya wadi. Nyo me in ni in do wi yo, nyo me in acolo. In in ni in do, ma we jalo mera in ayelle. Mera in ni in.